Thwi thangjak Sudirung Reang, bwsani mung Nukpaiha Reang, Rambodro Birojoy kamio tini thangwi chubakha bwrwgwi dokan Tipra Mothani adongrok. Khwna boni 13 din hai khe ba tang bwtang tangjaknai hwnwi khwnawi kha nangjagwi bubagrani ideology no twiwi no tini swk jora ba tabuk swk jora samung tangwi no tongo bwrwgwi dokanni Tipra Mothani adongrok. Tang bwtang no rwgwi je chukma chuk chubachu khwlaikha. Logio manjakha Bishal Debbarma, Monojoy Tripura tei Parendra Tripura song. Khwnai naidi chini mangpili. Chini Korbuk sub division tei Boiragi doganni chini leader rok phaiye chwngno help khe phaima abono bari khe khakchang kha. Je thwinai le nini le twma klai? Ani amung. Hakhe tini bo Korbuk division ni Tipra Motha nangkhruya swkang le keha party nangkhruk phaima de tong? Keha phano nangkhruk. Chwng tini Rambodro bisio sokpaijak. Oro Sudirung Reang chini bukhukjwk thangnai week o thwimani. Chwng boni nukhungo chwng tini phailaikha, visit bo khaitwi, hinkhe khwna hinkhe bini 13 din. Hinkhe bono chwng chini Tipra Mothani wngwi chwng chubachu khlaina phaikha. Bo actually tei sana thangkhe oro chini chairman, chini Nobojoi Reang, bini bwsala chini bo khe chini chairman, bini nukhungno chwng phaio. Hinkhe chini borok ba chairman hinpho, member hinpho, kwrwi si kwbang, kwrwijak kwbang. Khe chwng bubagrani je ideology no rwgwi no chwng tini jora twi Korbuk sub division chini Boiragi dogan chwng chubachu rwi tongo tei bwskango rwnai. Hai khe chwng kisa le khakchangma phaio, chwng chini Tiprasa chini joto chwng jati no twi chwng kam khlaimani, chwng Tripura, Reang, Jamatia, Mog, Debbarma hiyawi chwng tini jora twi chini Korbuk sub division hai kheno choli tongo. Hambai rwnai chini president chini Hironmoy Tripura no bo, karon boni twidulmani ekdom kaham, oboni bagwi chwng tini joto jaga no chwng joto para hindi joto bisi 30 ta bisi no chwng habwi tongo. Hai khe chini leader rokno bo ang hambai rwnai, borok bo public rok bai communication tongo, kaham hamya joto chwng bubagrani kubui lama himwi no chwng joto jaga no kok thaisa khe chwng phai rwphaio. Oro phai sokbaijak chini leader rok bo, chini warriors rok bo phaijak, chwng borokni nukhungo tini belai no khakchang kha. Hai khe bwskang salo bo chwng hai kheno rwi thangnai joto jaga no. Tani hwnkha hwnkhe bubagrani je kok kaisa samani chwng pokya, tabuk ang repeat khainai bono. Kwrwi kangal kwbang chini Tiprasa rok, norok oro thangwi visit khaidi. Je mansak chwng bui hai khe 10,000, 20,000 maya phano chwng je yak chukmani twi chwng tini borokno rwphaikha, twi tei kisa mui rok chwng twi rwphaikha. Je pharimani se, hwnkhe joto jaga se chwng hai kheno rwi thango. Osuk bai kwrwi somoio chwng mairum 50 kg phano hindi, ba alu bosta thaisa phano hindi. Omo mankha khe belai no chini borok kwrwi somoio mankha khe belai no bwkha kisa santi wngo. Omo sir bubagrani kok bai se. Hwnkhe chwng tabuk hambai chwng bubagra no no rwnai. Osongno sawi ang narwknai.